Berpuluh-puluh tahun kemudian, ketika abad ke-20 berjalan ke tengah, cucu-cucu dan cicit Cetshwayo berdiri di garis depan perjuangan politik. Di tengah era apartheid, ketika rakyat kulit hitam Afrika Selatan ditindas dalam sistem hukum yang kejam, nama Zulu dan warisan Cetshwayo menjadi bendera kebanggaan. Para pemimpin modern, seperti Mangosuthu Buthelezi yang berasal dari garis keturunan kerajaan Zulu, berusaha menghidupkan kembali identitas bangsanya. Di Nongoma, di perbukitan tempat Cetshwayo dimakamkan, rakyat Zulu masih menyanyikan lagu-lagu perang lama, mengenakan pakaian tradisional dalam upacara tahunan, dan menceritakan kisah tentang raja mereka yang terakhir memimpin mereka sebagai bangsa merdeka, Raja Cetshwayo. Kini, lebih dari 1 abad setelah pertempuran Ulundi, bayangan Cetshwayo masih hidup bukan sebagai tokoh sejarah yang terlupakan, tetapi sebagai simbol keteguhan hati, keberanian dalam menghadapi kekuatan besar, dan cinta yang dalam terhadap tanah air dan rakyatnya. Ia adalah singa terakhir dari Zulu yang mengaum melawan penjajahan, dan meski tahta dan mahkotanya direbut, warisan keberaniannya tak pernah padam. Mereka memanggilku liar karena aku mencintai tanah ini. Namun siapa yang lebih buas, yang menjaga rumahnya, atau yang datang membakarnya? Seorang raja tidak hidup untuk dirinya sendiri, ia hidup di dalam nyanyian rakyatnya, dalam debu di medan perang, dan dalam air mata para ibu yang menunggu anak mereka kembali. Aku tidak menolak perdamaian, tetapi aku tidak akan menyambutnya jika ia datang dengan syarat bahwa aku harus menanggalkan nama Zulu dari wajah bumi. Mereka datang dengan senapan dan perjanjian, tapi mereka tak tahu bahwa hati Zulu lebih tajam dari tombak, dan kehormatan kami lebih berat dari emas mereka. Selama darahku masih mengalir dan tanah ini masih mengenali jejak langkah leluhurku, aku tidak akan menyerahkan bangsaku kepada orang asing yang membawa senyum di wajah, namun belenggu di tangan. Bangsaku tidak dikumpulkan dengan rantai, tapi dengan jendang, nyanyian, dan keberanian. Tak satu pun peluru yang bisa membunuh semangat itu. Aku diajarkan oleh leluhurku untuk menanam benih kehormatan, bukan memanen rasa takut. Itulah mengapa Zulu akan selalu berdiri, bahkan ketika tubuhku telah reba. Penjara bukanlah dinding batu dan rantai besi. Penjara sejati adalah saat kita diajari untuk membenci siapa diri kita dan lupa dari mana kita berasal.